We are prepared. Ja, wie gesacht, do Sturm durchredt mit die Panzer. Von zwo Seiten. Dann is er fällig. Unit ready. Moving on. Ja, bitte, meine Königstiger sind aa bereit. Colonel. Quick! At your command. Transport moving. Any orders? Ja, bitte, du schleichst emol. Unit prepared. Das is Nummer 7. We are ready, sir. Und Truppe Nummer 4. Attack! We are prepared. Start the engines. Freunde, zum Angriff. Ja, drei mit durch. Attack! Here goes. We are prepared. Moving on. Attack! Sappers ready, repairing. We are prepared. Also, das kann ich dir sagen, verlustreich. We are ready, sir. Sappers ready, sir. Unit prepared. Ready to attack. Bayer, du schickst mir jetzt die Waffe. Quick! At your command. Ja gut, den Bahnhof erobern. Und die Städte, das hat die Motorwaffe auch noch. Oh Gott. Colonel, let's go! Geh mit durch. We are ready, sir. Start engine. Colonel? Quick! We are ready, sir. Eliminate them. Ein Ding is über. Enemy in sight. Also ein bisschen drüber halten, gell? Ja, das ist wieder so Musik. Attack 'em. Go, go, go. Any orders? Das Warehouse. Aha. Colonel, let's go! At your command, repairing. Aha, seht das. Unit prepared. At your command. Repairing. Go, go, go. Repairing. Kann er noch landen? Nein, kann er reparieren. Dieser Depp. Go, go, go. Reparatur. Reparieren darf ma nix da an Häusern. Die zerleg ich grad. Aber die Frage, ist der Bahnhof gesichert? Meiner Meinung nach schon, oder? Hätt ich gesagt. Aber jetzt muss ich wahrscheinlich noch da uffie, in die Dörferl. Unit prepared. Understood. Bei der Panzertrupp Nummer 4. Der mir antreten. Unit prepared. Sind da Minen? Ja, wo bin ich? Colonel? Transport ready. Colonel? Quick! Hey, Nazi-Burm, ich komm jetzt. Da räum ich auch noch auf. Unit prepared. Und Gruppe Nummer 2. Unit ready. Start engine. Ja gut, ich muss mal noch auf. Here we go again. Wieder dir das gelungen. Colonel? Aber einen Sniper hab ich keinen, gell? Bist du Sniper? Nein. Transport ready. Yes, sir. Bei, zwei Sniper. Auf dem Weg nach droben. Transport ready. Und ich hab den Mörser. Ich brauch eh da oben. At your command. Sappers ready, sir. Bei der Reparatur, hallo, Waffe. Dann haben wir die Speyer-Nummer. Colonel? Und zum Angriff. Unit prepared. Enemy in sight. Also ich sag, der hüpft da gleich mit drauf. Auf den Turm. Okay. Jawohl, Herr Oberst. Ready to attack. Also gerumpelt hat schon mal. Transport ready. Colonel? Transport ready. Unit prepared. Moving on. So mal. Wie schaut da hinten aus? Wenn da im Bunker ist. Meistens stinkt es. Start the engines. Go, go, go! Denn die Lage stinkt ja. Attack 'em! Go, go, go! Jawohl, Herr Oberst. Transport ready. Ja, pass auf, meine Mörser, die brauch ich doch net. Ready to attack. Quick! We are prepared. Ready to attack. Let's go! Quick! Fire at will! Oh, Scheiße. Ich glaab, die han den Mörser. Colonel. Das bedeutet, wir sind hinten rundum. Ready to attack. Quick! We are prepared. Here we go again. Stop! Sappers ready, sir. Hurry up. Unit prepared. Understood. Statt die Brücke nemm ich den Weg. Der is geschickter. We are prepared. Oder was sagt meine Lummels aus? In meinem Tempo schafft er nicht, oder? Ich glaab, bis dahin bricht die Burg zusammen. Start the engines. Ja, hallo. Okay. Here goes. We are prepared. Here we go again. Oh, Scheiße, eine Pak. Here we go again. We are prepared. Yes. Go, go, go! Start the engines. Ey, fix, jeder Schuss ein Treffer, gell? Ready to attack! Start the engines. Hurry up! Understood. We are prepared. Also, das kann ich dir sagen, die Verluste werden hochgehen. Ready to attack. Quick! Und dort hinten, oh Gott, wahrscheinlich der gleiche Zauber. Unit prepared. Understood. Geht der wieder? Voll Deckung. Go, go, go! Artillery ready. Ready to attack. Quick! Der geht auch mit. Unit prepared. At your command. Yes. Und der Knabe, wie kommt dann? Bitte hier ohne Probleme. Ready to attack! Aber wahrscheinlich da oben, oder? Da geht nicht rund. Go, go, go! Und, Mann, kein Beschuss oder was? Aha. Ready to attack. Entweder wieder Mörser oder feindliche Artillerie. Unit prepared. Unit ready. Das zweite Grüppchen. Oh Gott, wie kummt denn do hinten uff? Oh, God damn it. I should have slept better last night. Transport ready. Einen Jeep hab ich eh noch gehabt. Come on. Moving. Transport ready. Come on. Artillery ready. Transport ready. Moving. Ja, du, wart einmal. Drei do, Mann. Moving. Hey, fort mit euch. Und ich hab ja noch do Munition, gell? Die hab ich nicht vergessen. Any orders? Pass uff, die zwo do. Wobei, die kann ich nicht einfach do durchschicken. Du, Mann, ich mach das gut. Go, go, go. At your command. Ready to attack. Aber Burm, ich glaub, wir legen jetzt dann eine Pause ein. Jetzt sin wir bei fast 3 Stunden bei der Mission. Ja, ich befürchte, es wird noch ein bisschen dahinziehen. Quick! Colonel. Let's go! Wie weit kommt denn ihr? Kommt der bis do vire? Transport ready. Moving. Colonel. Und Maschinengunner kommt er soweit. Und keiner knallt die ab. Ready to attack. Let's go! Aber wenn er drum is, der Mann geht im Dreckert. Aha. Das bedeutet, do mal checken können. Let's go! Moment, hinten rundum. Durch das Wäldlein. Oh, do is er gut. Komisch. Transport ready. Moving. Ja, pass uff, mein Jeep. Der brettelt einmal durch. Moving. Ja, jetzt werden wir die bitte uffgefahrt. Was sagt er dann? Jetzt wird gleich rund gehen, oder? Geht rums aus. Oha, hast du das gesehen? Ja, da sind die Buben zahlreich vertreten. Colonel? Zu meiner Freud. We are ready, sir. Aber die Burschen da kann ich ein bisschen runnerstellen. Let's go. Ja, bitte, meine Königstiger. Ich glaab, die brauch ich aa noch mot. Moving on. Transport ready. Moving. Gibt do hinten was? Also ein Bunker. Awwer de Bunker do hinten kann mer wurscht sei. Unit prepared. Awwer do unten geht, do rucken welche noch. Artillery ready. We are prepared. Understood. Any orders? Do sin mer bei de Reparatur. At your command. Ich glaab, die wollt ich do uffschicke. Go, go, go. Any orders? Go, go, go. Oh, die do schick ich do owwe. Artillery ready. Ready to attack. Let's do it. Ready to attack. Colonel? Ballert de Sniper druff. Let's go. We are prepared. Un Truppe Nummer 2. Holt do mol druff. Awwer ich bitte, der von extra runter, gell? Am beste der direkteste Weg. Attack! Here we go again. Ja, Mann, lang schon. Geht fort mit mir. Colonel? Quick! Ready to attack. Let's go! Ready to attack. Holt de Maschinenkanone-Sektor do uffi. Oh Mann, das gibt's doch überhaupt nicht. Let's go! Transport ready. Yes, sir. Transport ready. Come on. Sappers ready, sir. Any orders? Ja, bitte, Sie warten do. Ready to attack. Let's go! Was sagt dann? Schützeschorf? Any orders? Sappers ready, sir. Hurry up. Sappers ready, sir. Hurry up. At your command. At your command. Ja gut, ihr do. Ihr könnt Ressourcen geben. Hurry up. Unit ready. Go, go, go! Ready to attack. Ja, bitte, wer steht do noch? Let's go! Erstaunlicherweise. Quick! Old Rifleman, kwitt er do. Aber die sitzen zahlreich do drinnen, gell, die Säcke. Quick! Man sieht grad nix. Let's go! Quick! Ja, besser wird die Wete net gleich. Den schießt er gleich die Uniform. Quick! Guck, guck, wie schaut 'n aus? Let's go! Macht doch keiner. Let's go!